Og þið megið hægja niður og nota fyrir svo vel. Nú, staðan þannig eftir hægatöltið að Gústafáski leiðir, þá Þórdís Inga, Arnó Dan, Svandís Lilju Valdís Jarnar og Brynja Sjöta. Og þetta orðið gott, knapagóðir, þú megi hægja niður. Þá Gústaf Ásgeir eru efst og jöfn. Þá í þriðja og fjórða saman, Svandís Lilja og Valdís Björk. Fimmta Brynja og sjötti Arnó Dan. Það mjótt á munum og allt getur gerst. Dómarar, er þetta komið gott? Staðan núna þannig að Þórdís Inga leiðir, Gústaf Ásgeir annar, Valdís Brynja, Svandís og Arnó Dan.
Og þið með hægja niður, krakkar, hægja niður. Og staðan þannig núna að Valdís Björk hefur tekið forystuna, þá Gústaf Ásgeir, Þórdís Inga, Svandís, Brynja og Arnór Dan. Dómarar góðir, þetta orðið gott og þið megið hægja niður,